En disem Video woa jie vondoag seenen, woo wie ons Hus doonen rein moaken un utfoawen un gaunz reed moaken toom doahan trakjen. Welcome to ons Channel Tus oppem Hoff. Wie sent ne Famielje von näajen. Wie wausen un koaken soo väl von ons Äten tus oppem Hoff aus et mäajlich es. Ekj hop, jie kjennen von ons waut lieren un uk metmoaken. Mucht jie ne scheene Tiet han, dit Video de Lenjd to kjikjen, waut wie vondoag doonen. Un vejät nich, wan jie dit jlikjen, dän Subscribe-Button opptodrekjen. Soo, daut es Mondachs zemorjes. Un daut es dise Wäakj wada soo, wie wellen aule Dach ver Dirt schaufen. Wie wellen ons Hus to seenen reed to kjrieen toom nenn trakjen. Oba soo, de aundre Oabeit jeit doawäajen nich wajch, wan wie uk doa wellen schaufen. Soo, ekj dan best tiedich oppstonen, wan noch kjeene aundre oppwieren. Un wie motten doawäajen aule Dach onse Kjees, soo daut saumelt Malkj opp. Ekj well nu schwind zemorjes Kjees moaken. Ekj well dise Malkj, waut em Iesschaup jewast es, aul en Gropen nämen un daut aunfangen opptowoamen, ea ekj malkjen go. Un dan woa ekj malkjen gonen, dan woa ekj de Malkj von vondoag malkjen, doa uk noch mank. Oba dan es dise aul woam, dan kaun ekj aul daut bosja wieda schaufen. Ekj well hia bloos een bät Schmaunt aufschapen, nich aules. Dan jeft daut nich gaunz soon weekja, schmurtsja Kjees. Wie haben daut lota Tiet aunjefongen, bät dolla to jlikjen, wan daut nich gaunz soon schmurtsja es. Soo, ekj bloos een bät Schmaunt aufschapen. Un dan Malkj von vondoag, doa woat je dan aula Schmaunt bie bliewen. Soo, nu kaun de Malkj doa aul oppwoamen. Un ekj hab mie jistren ne gaunze Lusch veschiedne Fleesch jenomen, wua ekj well ieescht waut von reed moaken, waut hastich reed es. Dit es noch mau iesich, oba dit sent Heenarobben un Kjriezen. Dee well ekj räakjren un dan daut Fleesch backen un goa moaken toom Tortas, daut wie soont hastich reed haben. Un ekj hab hia twee Luschen voll Heena Thighs, daut sent de bowaschte Schinkjes onen Knoakes rutjenomen. Daut woa ekj vondoag zemorjes noch schwind veschnieden un daut aunsolten, daut daut reed es toom Fajitas moaken. Un dan hab ekj hia dree gaunze Heena rutjenomen. Dee woa ekj en ne Supp nenlajen un dan em Iesschaup nämen, daut wie dee lota kjennen opp een Barbecue-Backa, opp een Parrilla soo backen. Un dan hab ekj noch een bät enjerieet Klopsfleesch, daut woa wie to Meddach. Un dan hab ekj hia uk noch ne Lusch met Pork Chops. Daut es Schwienfleesch, Schellwasch. Daut well ekj uk aunsolten, daut wie dee hastich bloos kjennen opp een Parrilla backen un dan hab wie Äten reed. Dit es nich jenuach Fleesch, daut fa de gaunze Wäakj äwa woat rieekjen, oba daut jeft ons dan aul wada Aunfank, daut wie hastich woaren waut reed haben. Un et es nich aules, daut wie aula dise Wäakj woaren oppäten, soo daut et woat noch waut into de näakjste Wäakj rieekjen. Wäajens wie woaren hia tweschen noch bie ons Schwienfleesch un Rintfleesch äten, waut ekj nich hab rutjenomen, wiels daut jeit hastich oppdeiwen. Ekj hab hastich een bät von daut Schwienfleesch hab ekj aul reed en de Deepfries enjesolten, soo. Nu es et dan Tiet, nu woa wie dan malkjen gonen un dan sell wie wada trigj no dit un dan schwind es wie dit fresch, dan foa wie trigj doa han schaufen. Soo, ekj hab mie sea, sea proowt to spooden vondoag. Daut es nu aul goanich mol wiet auf von Meddach. Ekj hab dän Kjees lang en fresch. Ekj mott dän nu bloos noch solten un dan en de Press nämen. Ekj hab dit Fleesch twei jeschnäden, woa daut wäajen un dan well ekj daut met Solt derchrieren. Dit es väl mea aus fa eene Moltiet. Oba daut well ekj uk soo staut. Dan rieekjt ons daut een bät lenja. Kaun ekj lota bloos fresch daut rutnämen ut de Deepfries un dan kjenn wie doa wieda von äten. Ekj hab nich krakjt een Rezept fa dit, oba ekj doo soo bie 1 Teeläpel Solt fa 1 Punt Fleesch. Daut wieren äwa 6 Punt. Un dan äwent uk toom dise Fajitas dan krakjt aunsolten. Ekj woa vondoag nich krakjt daut Rezept sharen, oba ekj hab bloos miene ieejne Seasonings, waut ekj hia mank rieren doo. Un wan ekj dee derch aula mank jerieet hab, dan doo ekj daut bloos een Stekj soo staut stonen loten un dan es et aul reed toom daut goa moaken. Noch eent, waut fa mie sea needich es mank Fajitas, es een bät Fat. Vondoag hab ekj hia Avocado Oil. Foaken bruck ekj bloos ieescht Schwienschmolt ooda soo waut, oba dit es waut ekj hia vondoag hab. Un jo, dan mott ekj noch Tortillas backen. Un ekj woa een bät mea Tortillas backen, es bloos to Meddach uk groots, wäajen wie doa jewäakjt mea mol nich woaren toom Äten tus sennen. Un dan hop ekj, woat mie daut noch uträakjnen, no Meddach een Stekj ver doa bie ons Hus schaufen. Soo, ekj hab de Halft von dit Fleesch en een Lusch jenomen. Doa woa ekj miene Riepkjiesen aun, daut woat lota. Ekj weet noch nich krakjt to wanea. Daut es waut ekj soo foaken doo, noch soo väl moaken aus waut ekj to eene Moltiet well brucken. Un dan hab ekj daut lota reed. Sitt bloos toom oppschriewen waut daut es. Un ekj hab lota bloos daut goa moaken, dan hab wie wada eene reede Moltiet. Un dan es et bie de Tortillas backen. Tortillas en Ieesschaup reed haben, daut es bloos soo hendich un soo väl leichta, daut eena weet waut eena toom Äten well haben. Doa kaun eena bie soo väl veschiedne Moltieden to brucken. Un daut es wuarom ekj daut jleich reed to haben, wan ekj daut weet, daut woat eene drocke Wäakj sennen, dan hab wie haust je veschiedne reed. Quesadillas un burritos un doa sent noch mea Dinja waut eena kaun doavon moaken. Soo daut kjemt mie bloos emma soo hendich väa, wan ekj doa en Ieesschaup reed hab. Soo, ekj hab dise Schauwasch enjesolten. Dise woaren en de Ieesschaup nengonen fa lota een Dach dise Wäakj. Kjees es en de Prass, doa mott ekj noch een bät mea Jewicht nopp. Un ekj hab dit Fleesch nich aula jedonen, oba ekj well daut noch too hoat jefroaren, soo ekj woa dit en Ieesschaup droagen. Dit äwaje woa ekj morjes reed moaken, toom derch de Wäakj utäten. Un dan sent wie, jleew ekj, reed toom doa han foaren schaufen. Soo, ekj doo hia lota heet Wota aunschellen. Wie wellen doa wada foaren schaufen. Bie ons Hus. Wie wellen doa rein moaken un reed moaken toom foawen. Oba wie haben doa noch nich Wota. Wie haben doa nu Fia, oba wie haben doa noch nich Wota. Soo, ekj well mie dise Kruck voll Wota jeeten, daut wie doa waut aunfangen kjennen. Un dan woa wie doa foaren schaufen. Okay, soo wie haben ons Hus nu hia, wua wie daut haben wullen, opp onse Städ. Waut wie nu wellen doonen, es daut gaunz utfoawen. Kjenn seenen, daut es schwiensch, daut es spannend. Wie haben aul aule Leisten losjeräten, wäajens wie wieren waut Leisten, dee sachen nich soo schmock. Soo, nu sent wie bie rein moaken un dan woa wie foawen. Un wan daut foadich es, dan woa wie wajchtrakjen. Doa frei wie ons aul soo too. Soo, dit es de jratste Stow waut dit Hus haft. Dit es eene groote Living Room. Doa doo wie ons latst aul Fia bie moaken, wäajens daut soo kolt wia. Soo, jo, nu mott wie soo aunfangen to schaufen. See fangt doa aul aun. Jo, eene kjliene halpt aul, haft een Kara enne Haunt. Soo, nu woa wie soo schaufen. Un dan sent wie bie de Wenj aufwauschen, ooda aufwauschen. Dee Städen, wua wie dan nich met een Reinmoakstock bie kjennen, mott eena dan eefach met een Kara bloos. Oba jo, daut haud aula jeschauft. Wie haben daut aula kunt sea fein reinmoaken. Wan daut noch bie ons meent opp dän Desch stonen. Soo, wie haben vondoag aul een bät rein jemoakt, noch nich soo väl. Oba dit es waut mie schwierich schient. Dit ruchat. Un dan bowen em Owen, kjenn jie väastalen, woo dit voll jebackt es. Ekj weet nich mea waut ekj met dit woa doonen. Oba waut mie noch schwiericha schient, doa Henja rein moaken. Veleicht wudd jie sajen, na, daut es doch to seenen, nä? Ekj hab daut aul jeseenen, daut es de Trubbel. Wie woaren mol seenen, woo wie woaren finjen, woo wie doa woaren rein moaken. Onse Mejalen haben aul aunjefongen, äare Stow bie to foawen. Wäajen onse elste Dochta, dee haft eene Oabeit. Soo, daut es bloos aun Sinnowent auf. Soo, ekj leet an aul aunfangen, äare Stow foawen. Ekj woa wieda dit hia rein moaken un dan mol seenen, wanea ekj woa reed sennen toom foawen. Soo, onse Mejalen haben sikj äwajetalt, see wullen äare Stow mea clearen, soo nu motten see aulawäajen Tipp backen. De Bän es fresch, wieda leest du aum Bän, un dan sent see bie de Wenj. Dit Hus haft sea väl Fenstren. Ekj jleich daut sea, wäajens dan deit daut sea nendachen von buten. Wie haben een sea dachet Hus, oba wan daut es kjemt en de aula rein moaken, dan kjemt eenem daut noch een bät doll väa. Fenstren haben soon Deel Akjskjes un Kauntjes, wua doa kaun Stoff hinja komen un waut doa kaun schwiensch woaren. Oba dit sent Fenstren, waut ekj kaun, de unjaschte kaun ekj soo nenn ducken un dan kaun ekj dee von buten uk von bennen rein moaken. Oba de bowaschte mott ekj doawäajens noch buten gonen, met eene Lada oppstiagen, om dee daut rein moaken. Oba daut woa wie lota, ekj well nu bloos dolla aun focussen aun von bennen, uk de Windmälen aun bennen sent uk noch schwiensch. Un dit es aul een aundra Dach, näakjsten Dach, wua ekj de Heena en Wota nenn lajen doo un dan dee bloos trigj en Iesschaup nenn un dee kjennen doa drumshaulwen dree, vea Doag en Iesschaup, soo daut bie enjewieekjt sent. Un dan hab wie wada fresch waut reed toom äten. Daut es daut eene Dinkj, wan ekj aule Sorten em Schaufen hab, wie doonen ons Äten soo aula selfst moaken un selfst wausen, daut blift doawäajens nich, schift nich opp. Äwadäm hab wie uk aul aunjefongen too to täpen. Miene Schooffenstren sent fresch met too täpen. Hi, vondoag hab ekj twee sea exciting Dinja, waut ekj junt well wiesen, waut bie ons Hus wieda jekomen es. Wie haben aul sea rein jemoakt un sent meist reed toom foawen. Oba, wua ekj sea oppjeräacht sie, wie haben en daut gaunze Hus nu Wota. Un dan noch eent, wie haben eene gaunze Wäakj jeluat, dee sullen ons Gas brinjen un daut dee gaunz foadich moaken, daut wie hia bennen met eene Furnace heeten kjennen un heetet Wota haben un vondoag es de Dach. Soo, daut es soo väl jesajcht, nu sent wie een Staup noda toom hia auntrakjen. Soo, ran daut Wota, heetet Wota un met de Furnace woam un aule aundre Dinja, waut ons doatoo fält. Un doano, dis Owen, dee haft uk opp Gas brennen, de Cookstove deit, daut es de Brennasch, oba de Bak, dee es noch nich rein. Dee deit nich, dee es elektrisch, soo dee hab wie aul jebrukt. Wie woaren dichta bie reed. Kom noda, doa mott noch daut Fensta bebakt. De Akj es fresch un dit, waut mie soo sea schwierich schient. Daut es fresch. Un nu senkjt waut doa. Mott noch daut Biet von Oppwauschdesch. Un dan bloos noch disen Desch, waut hia en de Medd Stow es. Dän äwajespreet un dan es et hia en de Kjäakj fresch. Un ekj funk de baste Wajch toom aul de Lichta un de Windmälen, wie eefach bloos en de Lusch rombacken un dan bruck wie nich luren, om daut doa waut Foawen aunkomen. Un dan es et bie dän Dach, wua wie foawen doonen. Ekj un mien Maun hauden ons doa too jefreit, oba daut wia uk werkjlich noch eene groote Oabeit. Soo dise dunkle Waunt doo wie ieescht met Primer äwa sprayen, waut uk nich soo väl von de diere Foaw brucken deit, daut et haust ja dakjen deit. Soo Primer es bloos een bät toom waut toodakjen un toom toosealen, basically. Un dan aul daut äwaje, mien Maun deed daut aula doa nenn sprayen, ekj deed daut verrollen. Daut wia uk noch fein, waut daut dakjen deed. Wie hauden daut bloos eemol soo äwajesprayt un eemol verrollt un ons es et aules gaunz goot, soo aus daut jedakt haft. Ekj weet, daut wudd veleicht jeschauft haben, eene dennre Schicht un dan leewa tweemol, oba wie deeden daut dan nu bloos soo dit. Un wie deeden daut aula met witte Kjleeda. Onse Kjinja hauden en äare Schlopstowen aundre Kjleeda, oba en de aundre Stowen deed wie aulawäajen aules witt. Ekj jlikj een sea dachet Hus, soo daut es de Uasoak, wuarom wie aules witt deeden. Un mie es et noch nich leet, wiels daut es bloos soo een feina Dach nu bie ons bennen. Un dit es daut latste kjliene bät, waut wie deeden. Ons haud uk een gaunzen Dach äwajedieet, soo wie hauden ons rein gaunz mooi jeschauft, oba wie hauden een Deel fresch. Un hia es et fresch. Wie hauden een Deel Amasch voll Foaw utjefoaft un hia es et noch aules unja Plastik. Ekj hab nich Videos jemoakt von daut Plastik doarauf nämen. Oba dit es een bät, woo daut en de Kjäakj un en de ieeschte Living Room un aun de Ätstow doa sach, fuaz nodäm wie fresch hauden, doa es noch aulawäajen Plastik, oba daut es sea witt, daut es sea dach. Soo, ekj frei mie aul toom dit hia aula loosrieten un seenen, woo daut dan woat loten. Wiels ekj weet, de Unjascheet woat groot sennen, wiels ieescht wia doa noch eene roode Waunt, daut es nu nich. Soo, wie haben vondoag aul dise Däaren to foawen. Wie wullen jistren aul, wie hauden ons doa aul reed jemoakt, dan wia et too windich buten. Un dan hab wie noch aul dise Leisten, waut wie foawen wellen. Et es aul wada een bät windich un et es vondoag noch kolt, oba wie wellen met een Foawwasser daut saul ons nich lang dieren. Soo, wie woaren daut bloos schwind doonen un hopen, daut et nich woat soo windich woaren, daut hia woat Stoff mank stoawen. Un hia woat daut latste bät Tape loosjeräten. Dit es en onse Mejalen äare Stow. Soo, aun veschiedne Kjlieren foawen, dan brukt daut väl mea Tape. Dan motten see de Kaunten aulawäajen betapen, wua daut saul eene aundre Kjlia aunfangen. Oba wan daut dan nich foadich es, dan sitt et uk schmock. Un dan es et soo wiet, daut wie aunfangen wajch to trakjen. Dit es daut Dak, wua ekj unja malkjen doo, soo wie doonen onse Tieren ea wie daut äwaje doonen, un dan es et bie ons. Soo, dit es dan nu aules fa disen Video. Wie sent äwa däm en ons Hus nenjetrocken. Wie haben noch nich rein aules trajchtjeriemt, oba wie wonen hia bennen. Un ekj docht soo, ekj wudd hia froagen, wan jie interessieet wudden sennen, om to seenen, woo wie enriemen un aul dee Dinja, un een bät woo wie daut decorating doonen. Lot mie